Ibiyinginginya yabaxhasi be-EFF abebeze apha kweli theko lokubhiyoza. Iinkokheli zabo nazo bezilapho zizobulela ngenkxaso kulonyulo. We say to all who voted for the EFF, thank you very much. We don't take your vote for granted. We take your vote as a mandate to continue to hold those who are in power accountable. Lo kaMalima uxelele abalandeli bakhe ukuba bona abasayingeni into yokusebenzisana neminye imibutho ukuze hlawumbi umbutho wabo uphathe okanye umanyane ekukhokheleni oomasipala abathile. Mashaba, the DA, and all those small parties, they must unite and then take out the ANC. And the DA must put aside its white arrogance and share positions because no one won the elections. Ngelixa i-EFF ibhiyoza apha, kwelinye icala eminye imibutho isamokamokana nokuba ingaba bangakwazi na ukusebenzisana. I-DA ithi ayivisisani ncam nezigqibo ezenziwe yi-Action SA, Freedom Front Plus, i-UDM ne-ACDP yokuba uMashaba abe ngusodolophu apha eRhawutini. In Tshwane, for the first time, we are now able to put together an opposition coalition government that will have a clear majority of the seats. We will not have to rely on the EFF to secure a majority and remain in office. Le mibutho ke yona ithi i-DA mayikhinyaniseke igcine izithembiso zayo zokuzama ukukhupha i-ANC kurhulumente. Yolisa Njamela wendaba ze-SABC eRhawutini.